Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا شفيع المذنبين مولانا محمد الذي أرسل رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi wa bijahi sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Fadilatal mukarramin, sesami mulja torsi abtina amulja aki. Langkongipun ajunan seteja para masyayikh, para ulama, para asatidz, ajunan seteja para undangan. Langkongipun undangan kita bersama Fadilatul Muhtaram Kiai Haji Hamid Hasan. Sedekah ajunan beliau abtina sangat amul jaki. Fadilatul Muwaqqar ajunan simulja Kiai Zahid Uthman. Sareng seteja para masyayikh, seteja para ulama, para asatidz, saya abtina tak nyebut asma. Tentana tanpa nyebut asma, abdi telum da ajunan seteja juga sangat amul jaki. Rais hadhil qarya Bapak Kepala Tisa kak di tempat sarang seteja jajaran ipon sarang seteja pamung di sana. Seda ajunan seteja abdina sangat amul jaki. Sahibal manzil Bapak tuan rumah kak di tempat sarang seteja keluarga. Seda ajunan abdina sangat amul jaki. Ajunan seteja para undangan, para bapak, juga ajunan para ibu. Seda ajunan abdina sangat amul jaki. Melalui kak di majelis, tentona tak sakonni, tentona banyak kaula ajunan narema tambahan nikmat rahmat, bahkan tambahan hidayah taufik dari ajunan Allah subhanahu wa ta'ala. Siampun jelas kalaban tambahan papareng saya sebut kaula ajunan ia terakida pak dekat di tempat i dalam keadaan sehat. Bisa aki pangki aki lengki along polong apol kompol sapeleen sataretanan sakancaan saperengan satatangkean. Menuin undangan sahibil haja sekeluarga dalam acara mutngi-mutin ngak-ngain lahir peper kuste kanjeng Nabi Muhammad juga ngimutin wafata almarhum almaghfurlah taretan kaula ajunan sengadaan berangkat da keajunan Allah subhanahu wa ta'ala almarhum Uthman alias Pak Kiptiyah. Arpan da keajunan Allah subhanahu wa ta'ala kalaban badana papangkian mulai dari kencerna ngormat tatang ke kencerna nyampung pala kencerna maus Al-Quran, maus tahlil, maus salawat, kencerna ngatoren sedekah,
setujan kadinto mantur muka apa dengan kalaban renan Allah Subhanahu wa taala sehingga setujan kencuran saya sebut teti tambahan perak, tambahan bunga, tambahan senang, bahkan tambahan pangkat Ekandik Teretan Utsman alias Pak Kiptiah. Sesemangkin beliau pada alam perbatasan antara alam dunia dan alam akhirat, seinya maki alam barzah atau alam kubur manter sakak din tua badana. Amin Allahumma amin. Salawat dan salam manter muka tetap iaturakin da keajunan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Sekadima beliau melalui pansapanapan hadis ampun ajanci mulai dari ki suarkan cak sangkuna beliau pagi nang are kiamat siap ngamba umat kalaban pertolongan nah kalaban syafaat mantermuka kaula ajunan iya kwa umat ben ngawliya syafaat pertolongna pagi nang are kiamat. Amin Allahumma amin. Salawat dan salam mantermuka tetap iya torakin ada ka keluarga telima juga santri murid sahabat ben ilanjut akinda ka umat langkong-langkong umat siarok torok da ka parentana ben mampu acewin dari satejen larangan langkong-langkong umat setak keluar dari atorenna neros aki lalampana ben ros aki perjuangan mantermuka sifat mulja saya sebut rezeki akinda ka sahibil hajah Teretan Hashim sekeluarga ben sifat-sifat saya sebut rezeki akinda kaula ajunan kantos nak foto sampai ke hari kiamat. Amin Allahumma amin. Para rabu sepada mulja salah starena abtina ngatoren pocida keajunan Allah Subhanahu wa taala. Salah starena abtina ngatoren salawat salam da ajunan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad demi manfaat aki waktu sekadima waktu ampun cokop nginjak malam abtina kasokanin sarang Teretan Hashim sekeluarga pakon dateng da kadito tempat mangkiin ajunan dalam ajelas aki hikmah dari dua acara. Sepertama acara memperingati ngimutin lahir Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Acara nomor dua ngingain wafat Teretan kaula ajunan sengadaan berangkat da alam kubur alam barzah Teretan Utsman alias Pak Kiptiah. Para rabu sepada mulja dua acara keinto hikmana ngireng pasitong kalaban para rabu sepada mulja sepertama abdina mulana dari acara ngingaanna wafat Teretan Utsman deki pasti alarbat da ke acara maulid kakeliban kau ningin Teretan kaulah ajunan kento makin jengaje sengkah berangkat dari Roma beng sebeng jengaje payah bila bisahibil haja ngurbana ki biaya bentanaga demi abada aki acara imalam mangken kento hakikat benina mungingana setan Teretan Utsman alias Pak Kiptiah kento keng ngingana Teretan Hashim sekeluarga ngingana kaula ajunan siki odi alam tunya cek saungkuna kaula ajunan idalem detik mangken kento Teretan para pan badi dalam perjalanan keng bi abak teh karasa pak sekecaki bekal depan karena apa terlena kalaban kenyamanan ben kesenangan sesefatu sementara katepo kalaban seneng ben nyaman udi alam tunya kalau penca abak prapan ajalan kento pak tentu namun abu ajalan dari Roma ke Surabaya selama abu ajalan dari Roma saja jauh ke Surabaya saja sama ajalan kakam maka ulah ajunan ke ento Teretan para pan ajalan menuju
da keajunan Allah Subhanahu wa taala. Berarti para rabu sepada mulia, para bapak, para ibu, kaula ajunan kento mangken para pan aguna aki karen umur ngantos de tengah ajal, ngantos de tengah pateh aketis yampon totok umur ateretan Uthman alias Pak Kiptia ekonin sarang ajal berangkat da alam kubur ilang ureng ben jasa de ben eron kare ceretan ben nyaman di alam tunya. Dari kadin to bara rabu sepada mulia ngireng saat kaula ajunan kento ajalan saistona kento pak kaula ajunan nyanter da ka kiamat. Perhatiaki teretan. Panapa kiamat kento non? Kiamat kento non kakiriduan, kapakebuan, katakwaan, kaposangan, keberingsangan sepekal terjadi dak kaula ajunan. Ngireng supaya aba i dalam udik kento nambahin kangastetean, nambahi kesadaran. Kiamat kento beda telok bernate. Kento sepekal di alam Nabi kaula ajunan. Nomor sitong kiamatun sughra, kiamat kini. Keto si bekal ia alamna ben si bekal ia dipena di kaula ajunan pak. Panapa kiamat kini kento cepon ulama mautu ahadina. Setan wa fatamaten kaula ajunan laku du malam. Teretan Uthman man mata faqad qamat qiyamatuh. Teretan Uthman alias Pak Kiptia. Mambu kaula ajunan ampun ngalamin dak kiamat kini sapa orang semateh maka terjadi dak ka orang jeri kiamat ai as-sughra tegese kiamat kini. Ulama mesen pak sengak materia make nyamin kiamat kini cek tengin aki polan sifatin kini. Materi nyamin kiamat kini polan bade siraja ente sibekal teh pada kaula ajunan. Teti kelanon non mun sadara aba kento pak mun ngingan ada keterjadian kiamat sepekal tebe ada kaula ajunan ada kesenangan di alam dunia kento kesenangan sehakikat sesaungkun kor salamat siap aki ajunan Allah Subhanahu wa taala kasosaan karuwatan kecelakaan sesaungkun ikan di orang secelaka ajunan Allah Subhanahu wa taala. Muni alam dunia kento non orang senang bekal beda kemarin, orang susah bekal beda kemarin. Tapi alam akhirat pak, seseneng ada kemarin, semate kafir susah ada kemarin saja ngelanceng zaman. Tore male aba tak enteng ke kiamat kini sanya mamate. Dan kula takok katepo cek kiamat kini takok ekuah. Orang mati akaronon. Jangan sampai masuk ke bengla bengapate pak, yakni jangan sampai cegaknya ben, jangan sampai keluar dari alam dunia lah masuk ke alam kubur, tak bahasa ke itu dan kula, gawat dulu pak. Orang masuk ke bengla bengapate para panah gelawupnya cegaknya begarono, Allah, beda-beda perkara pak karusi terjadi no, tak sebut dekat bina mengalam pak perkara. Segempang ifaham bi kaula ajunan. Orang perapannya jenya bekaronon terjadi ka orang seperapan agelaup nyajanya masuk ka beung lebeng apate nomor sitong lapar sesangat luar biasa. Arjeng sesangat luar biasa. Takok sesangat luar biasa. Sakit sesangat luar biasa. Para rabu pada mulia. Orang masuk ke bang patek itu beda dua teh. Saya nyamaki kiamat kini. Mun orang ke itu orang salamat, orang untung, orang bajra. Ekaleburin bi Gusti Allah, ekaranin bi Gusti Allah. I waktu masuk ke bang patek, paringin lolos ngiba iman ben Islam. Sampun ronda pak ke beben cangkem, dapak ke kerungan, saken ilang. Lapar hilang, arjenga hilang, takon hilang. Napa mapas hilang?
sebelum roh kento keluar dari jasad orang gelak berdeka berbunga dari ajunan Gusti Allah papadeng tempat siap lagi dalam surga. Milana debun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad innal mu'mina kento non saya kaparlono sangkuna orang mukmin yakni orang mati yang beriman la yakhruju minad dunya tak kira keluar orang jadi dari alam dunia masuk ke alam kubur hatta yara maq'adahu fil jannah sampai orang gelak ngatawen dah ke tempat di dalam swarga wa ma a'addallahu lahu fiha ben sampai ngatawen dah ke nikmat-nikmat saya ambaki saya sediaki saya siap aki di dalam swarga ya mula ningal ente bini serat dini kalau pain sebab ratinan bidadari lah teh Roma tingkat tak adu teh yang kebebedang mun Roma akhirat lay papadeng pon kento ikan di orang si lolos ibang labang apateng iba iman ben Islam mun orang masuk kini kento termasuk minal ashqiya atau min ahli syaqawah diri orang calaka lebih tak lolos ngiba iman ben Islam sampun roh de pak kacang kem saken sajen atambah sake lapar sajen atambah lapar arjeng sajen atambah arjeng takon sajen atambah tako anapa nun jurang seterbes ke apoy neraka sekan ngena deki alam berzelai papadeng berarbusi pada mulutnya Allah dari kebun Kanjeng Gusti Muhammad saya sebut Sayyidina Ali ngagungin kapotosan lan takhruja nafasu abdin minad dunya hatta ya'lama anna masirahu ila jannatin am ila nar tabun Sayyidina Ali orang ria tak kira keluarnya dari jasad tak kira keluar roh dari badan mun tak jela orang diri ya tahu apa yang pakai swarga apa yang pakai neraka jadi ontong jalaka kaula ajunan lek kau nengin mulai dari tas lencak teh kenton abali pole da rasa sakit teh atau abali pole da rasa arjeng di lebih kento si ada bu teh sampai ngidaraki ngidaraki lembaran dari ibarat sekala dari sebagian kitab pasirah Sayyid Abbas ibn Alawi al-Maliki teretana Sayyid Muhammad ibn Alawi al-Maliki di waktu hadir dia ke Indonesia eka disetrangaki pada Rabu pada mulja dalam menyangsaran orang nyaja nyaba rasa arjeng kula tak bentar rasa sakit rasa arjeng orang senyaja nyaba mun orang gila andi salah rang alaksana kipo yang selama waktu bila orang tak bejeng lakanlah total selama waktu tak tahu manikah laku sekali dari santan rasa arjeng cepon non ibarat kento cek saking aing tasek salam dunya aing songai salam dunya aing somber salam dunya pasitong kapi pas isanyo pamasok selengah kecolon ureng seperapannya cek nyaba waktu ki sehada nakal kabejang aing gelo salam dunya dari aing tasek aing songai aing somber masuk kapi katabun tak kira maberes arjeng dari itu kento non sebelum masuk ke bang lebeng apate pak apa boleh deki tinggal pak ke alam berza pak Allah kento kiamat kini sepekal terjadi ada kaulah ajuna Utsman kento mungkin ita tengerin untung calakan tergantung kalakonna pak ada pasiran kento pak mun Utsman kento ring mapan tingkalakon seneng ya alam kubur teh yang mun coba lalakona posang beringsang namilana mun Utsman nyangu iman ben Islam tapi nyangu tusah keistimewaan umat Kanjeng Nabi Muhammad bisa etolongin bi nak potos Yahudi di alam tun tohib Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhu santren Kanjeng Nabi Muhammad ada buaki innal mu'minah ada orang mukmin boleh
innal mu'mina la yubashsharu fi qabrihi bi salahi waladih. Orang selolos maten ngiba iman masuk ke alam kubur tapi ngiba dosa. Lenon apa boleh tak ngiba dosa? Sanajan ngiba dosa dari mana? Bekal tambah bunga, bekal tambah perak, bekal tambah seneng. Kalaban panapa? Bisalahi waladih. Kalaban bagus setengkah lakon nak poton si odi alam dunia. Anak apa mapas nyerap kama? Lambat saya mengaji siapa? Lambat saya ke sekolah siapa? Lambat saya memunduk siapa? Lambat saya Aladin siapa? Lambat saya Arabat siapa? Benak potokin to manin nema pak. Hati munan di anak peto manin nema keng hati peto orang. Kain to penting mangken barabu pada mulia kaula ajunan mangken sebelum berangkat ke alam akhirat. Tole tore, peker tore, dari mana ya alam dunia. Tak kau ngirimin marda pak, tak kau ngirimin popo pak, tak kau ngirimin seksan kering tuan pak. Jadi naki nak foto kento ya alam dunia sebelum isangkolen ilmu agama. Allahumma salli ala Muhammad. Kento para rabu pada mulia kiamat sebekal terjadi ada kawalajunan kiamat pertama kento. Nomor dua para rabu pada mulia kiamatun wusta pada kiamat pangnengah teh. Kenapa kiamat pangnengah kento non? Mautu jami'il khalaiq. Setan maten setujuan makhluk pak. Kiamat si nomor dua kento. Kiamat si nomor dua kento non. Kiamat pangnengah kento teh. Kenapa boleh jin dan manusia dan hewan saya tak mati ya? Malaikat pak saya itu kapi kiamat si nomor dua kan. Sampai malaikat maut karo asman aslin Azrail karena. Malaikat maut karo aslin Azrail karena. Tapi anak pemi nyamin malaikat maut polan mematian orang pak. Sampai malaikat setokang mematian orang sekali kiamat si nomor dua kan tadi. Ada karen pak. Itu kiamat nomor dua. Beda panapa kiamat nomor dua kento para rabu pada mulia ngereng abahas keberadaan si akaperaki nang sebagian kitab. Bakal terjadi zalzalatun azimah. Perhatiaki. Kiamat nomor dua kento bakal terjadi lentu gempa bumi di luar na ukuran teh. Setiap terjadi gempa bumi katekinna kadahsyatna beda ukuran teh. Tongkele terjadi di Turki barin. Ben gempa bumi terjadi daerah dan kuleban pancingan i negara atau i alam kento jaba jaman ken bumi karo agleter saken. Bumi goncang. Bade mun tepak saya Bantul gitu aleng-leng. Sakampong gitu aleng-leng. Teti roman orang seneng di bara aleng-leng neng aleng-leng. Ki lumayan. I waktu agleter kortuli alonca di Roma aman nang kebentara. Tapi lentu gempa bumi sebekal terjadi kiamat nomor dua gemperaki bumi benung gunung itu bekal aletu ada. Aletu benia agleter aletu. Durin santan letun bumi ben gunung lempengan tanpa segunung benijer aja kata gelas kain tadi. Dari santan pun ulama, dari lembu, dari santan letu pada ben tepung etabur, pada ben beda etabur. Terus kiamat si nomor dua kento para rabu pada mulia aing tase salam dunya, aing songai salam dunya, aing somber salam dunya bakal dumpah katenggengan, bakal ngoncak ke darat acampur marde. Kejadian tsunami Aceh pak dan kulang mangkin neng panapa nyaman ekerimin bareng sepenter keing ke waktu tsunami kento tase aing tase ngeluar ke darat iki nyuan pak selamat kok penter keing ke muni hari lentu si hari kiamat
tsunami sepekal terjadi hari kiamat cekaing kenon anapa aing songai aing somter aing tasek dumpa kaderet ngeluah katengkengan acampur marde ento berarbu siapa mulia tapi alhamdulillahirabbil alamin teretan syukur ka Gusti Allah matur sakalangkong da ajunan Gusti ureng seiman da ka Gusti Allah tak jepok ka kiamat nomor 2 kentono ureng seiman da ka Gusti Allah tak jepok ka kiamat nomor 2 kento Pak cepon ulama nang sebagian kitab non orang-orang siandi iman da ka Gusti Allah kento ereng kesin bi Gusti Allah ipamate sebelum terjadi kiamat dari macaran cepon non beda angin masuk ke ilong Pak beda angin nyari orang-orang si mukmin nyari orang-orang si Islam masuk angin ke ilong mati orang kento non tiada karen Pak bagian orang si mukmin ereng kesin keada ke alam akhirat bi Gusti Allah nale tak milo ke kiamat nomor 2 berarti pasira si jepok ke kiamat nomor 2 kiamat nomor 2 itu terjadi ke pasira tak terjadi kiamat nomor 2 kecuali atas cubaan ke bulan Allah pasira saya maksud cubaan ke bulan Allah orang si kafir i waktu ke ento orang si munafik i waktu ke ento mun orang si mukmin karena kiamat nomor 2 kento para rebu sepada mulia tak kira terjadi mun ki badai muka bumi kento bada orang ngucap Allah tak terjadi tetapi waktu kiamat nomor 2 kento rapa terjadi ada orang ingat ke Allah bajanglah tak ada kapi pak kebagusan kento ronto kapi sebeda kekafiran kemunafikan kemaksiatan kabodohan sajon murah Pak itulah mulai non jago betir komuniter jenengan sajen kebudi itu sajen miwa Pak sajen kebudi itu sajen akhili mun urusan tunya jago betir kenapa sih sajen tada akhlak ben ilmu para rabu pada mulia akhlak ben ilmu itu si krisis ija baja mangken mondo ya Allah sepeda motor lamba Pak kapan ni lebih sepeda motor 64 elong ngukos tapi makin kayak mau sepeda motor ngukos sajen kebudi per tahun sepeda motor sajen ganteng mobil sajen mewah ada Pak rokok lamba kinto 3.000 jago betir mekilar ke 30 apa guna rokok sajen santak dan gulawan panjenengan jago betir mundur sentunya panik kesesa kososa kanjeng Nabi Muhammad takwa ba kento ika cecentunya arten lupa ke Allah gara-gara murah kala bentunya teti dari kadin totorete ngalak peringatan kaula ajunan iman ben Islam jaga tibi sangko laki ke anak bi anak malay pada pak ke kompoi di kompoi malay pada pak ke pio di pio malay atraki ke kerpek bi kerpek malay sangko laki ke sebebeen napa cak maturan malay potra potre toronan kaula ajunan karena ampun ikirimin iman bi bengesepo nale pada salamat dari kiamat nomor 2 nale tak jepo de kiamat nomor 2 alhamdulillah pon keng malay kenal Pak cak kaula ajunan gitu bakal ngedep naga ento nomor 3 Pak kento si paling kiri dunun kento si paling nakoy kento si paling laloja kento si paling ngubatere kiamatun kubara kiamat nomor 3 kiamat si paling agung si paling raja teh ibila kento terjadi kiamat si paling raja i waktu kaula ajunan deki paceke dari kubur no i waktu kaula ajunan deki pa keluar dari kubur tore perhatian kita kaintoy pansapanapan ayat di dalam Al-Quran saya pesan teh yauma yaqumun nasu li rabbil alamin kaya ngain reng sitong are seiyare jadi orang-orang sebede kubur bekal ipa keluar dari kubur tekal ipa ceka dari kubur untuk ipangadep da keajunan Allah subhanahu wa ta'ala panapa parlon ipenta tanggung jawab seteja kalakuan nasi terjadi alam dunia faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah darin bijak darin
teleten Allah subhanahu wa ta'ala pakai iniin kalakuan pekus kaula ajunan pakunta pangki kalaban kencirna, pakai iniin kalakuan cuba kaula ajunan pakunta pangki kalaban seksaan na para rabu pada mulja kentoh pagi akhirat pak lah dari kopuri pak keluarga kamma tori male uning celena akhirat di kopuri pak keluarga kamma dan kulaban panjunungan ketu doki satu aja dek cecer pak keluar dari kopur ila ardil mahsyar dek ke bumi tempat kumpulan. Jadi arten pai tempat mahsyar kento ilasa sareng Allah subhanahu wa ta'ala orang si pekus te langsung ke surga orang si coba te langsung ke nurakan karena ki ibi tong amala ki tempeng amala ki pasaran na bukun amal mereka itu pai panggil mun reng selamat panggil dari surga mun reng celaka panggil dari neraka para rebu pada mulia pon depak mungkin dah ke acara maulid namun sebelum tenkula bahas tentang masalah syafaat tenkula namun ngak aparing nasitong kemperan sepernah ikempera kibi kuste kanjing Nabi Muhammad derem maka bedana orang waktu keluar di kopur yuhsyarun nasu yaumal qiyamati hufatan uratan hurla nyabenyan orang kento ipa keluar dari kopur teretan ipa keluar di dalam keadaan tak sandalan. Kenapa mak nyebut sandal? Karena tempat mahsyar itu bagi dua pak. Mun orang si mukmin orang si selamat isabe tempat secelep asar ta inaungin kalaban naunga Allah subhanahu wa ta'ala mentertepa ada kaula ajunan saja angkat tanangah amin Allahumma amin. Tapi mun tepak karing calaka orang kafir orang munafik orang seraja dosa isabe nang tempat sebulla paski panggeng dari atas teh pon nomor dua orata orang keluar di kopurnya banyak laki ben bini abang kang julos teh lai waktu mirang debu kento rajin kusti kanjing Nabi Muhammad Sayyidatuna Aisyah nator ka kusti kanjing Nabi Rasul aduh ayara ba'duna ba'dan derem Rasul orang laki mun keluar abang kang reng bini keluar abang kang julos derem reng laki se cilinga kamalaon Nabi reng bini derem reng bini se cilinga kamalaon Nabi reng laki para rabu pada mulja kanjeng Gusti jawab dak pertanyaan raji kela Siti Aisyah eko al amru ashaddu min dhalik likulli imri'in minhum yawma idzin yughni Aisyah keberadaan lah keridu lah waktu jadi Aisyah keberadaan lah royot lah waktu jadi Aisyah keberadaan lah musangin abiring sangin lah waktu jadi Aisyah tak kejepok reng laki seciling ada kamalok nareng bini tak kejepok reng bini seciling ada kamalok nareng selaki Aisyah royot keridu pakai bu ialam jiri ada ki Aisyah napa non semateti royot napa semateti pakai bu napa sih sampai abah kentumun ketemun ben bini tak sempatnya apa ke bini ketemun ben laki tak sempatnya apa ke laki ketemun ben anak tak sempatnya apa ke anak ketemun ben emak tak sempatnya apa ke emak ketemun ben teretan tak sempatnya apa ke teretan ketemun ben kanca ben berin ben tatangke tak sempatnya apa napa sih matuti tak kejepok pak waji ayyuma idzim bi jahannam pada tungi hari jeriah tebun Gusti Allah subhanahu wa ta'ala pasemak kau orang sebeda mahsyar neraka jahannam para mator Sidina Ali bin Abi Thalib dak Gusti kanjeng Nabi Muhammad waktu turun ayat kainton Rasul dari tebu waji ayyuma idzim bi jahannam pada tengi hari jeriah kalaban neraka jahannam pasemak ka padang mahsyar mak ceng-ceng neraka jahannam kentu bisa ka ada bisa ka budi Rasul Ali kakek terotawa ya Ali tebun kanjeng Nabi Muhammad neraka jahannam ribuda tampar Ali berempat tamparan neraka jahannam pak 70.000 tong situng tampar kentu si nyekedin 70.000 malaikat pak berempat malaikat si nyekedin tampar 70.000 tong situng tampar si nyekedin benyan 70.000 malaikat cek saking beda sitong malaikat alepas dari tugas tak neku katampar kento ceponon la ahraqat ahlal jam'i qabla awani jakten neraka jahannam kento ngamuk gak kau orang sebedai mahsyar sebelum waktu ngamuk
Dari mana waktu ngamuk? Bila waktu nyamuk reng kafir tinggal mare hesab, tinggal mare tempeng amal lah. Kita kan kita hesab. Jadi mun beda lepas dari tugas, jekten neraka jahanam ngamuk. Kau reng sebede mahsyar beni waktu ngamuk. Para rebu sepada mulja. Salah abah keluar tasan dalam dilim kebadan abang kang pak. Mun tepak ke golongan orang secalaka, salah tempat bula. Paski pangkeng di atas non. Napa cepon ulama, napa cepon hadis, are toron sakelan dari cedak orang kento para rabu sepada mulja. Are kodru sibrin minar ruus, are sakelan dari cetak teretan. Kelenun pak, tore male acer mikir dan kula ben panjenengan melalui petunjuk ulama. Abuya Syekh Ali Kararsin Haji uning ada buah kita. Salah are jere pasemak cetak sakelan. Paski tambah kapan senak 10 kali lipat. Coba mangken are mangken bede ke imah. Bede langi kapeng 4 pun sebagian ulama. Dari bumi ke langi kapeng sitong perjalanan 500 tahun, Mbah. Dari langi tebila langi kapeng sitong perjalanan 500 tahun. Di kapeng sitong ke kapeng 2 perjalanan 500 tahun. Tebela langi kapeng 2 perjalanan 500 tahun. Aren beda langi kapeng 4 berapa ribu tahun dari bumi ke langi kapeng 4. Panas nyerap ke bumi pak. Pas deki are kento ipatoro nah sakelan dari cetak ke orang asar ta aren kita tambah panas 10 kali lipat. Nah orang sebede panas kento benih namung inger kalaban lolong ah. Benih namung inger kalaban tuat. Benih namung inger kalaban cereng. Benih namung inger kalaban tangis. Inger kalaban munyin cetak teh. Cetak kento amunyi kapite. Aku lotok pada bengal kala teng seyantil alam dunya. Panapan sengalkal oh teke cair teh derin panas i waktu kento. Wa yatamannawna al-insyiraf walau ilan nar. Darem melolong orang. Ya Allah, kor panyingka dan kula dari tempat setampan bulla kento kuste. Tak apa-apa dan kula kor pauntur. Alle aki dari kento tempat tak apa-apa dan kula make ibu nga kadalim neraka jahanam. Isong ku neraka tak saran boleh teh. Kento kabadaan. Kento kabadaan. Nah kanjing Nabi Muhammad uning ajan jiwa. Katan kula ban panjenengan nerangaki masalah pertolongan. Tore male uning ambe. Male bunga iparingin kanjing Nabi Muhammad. Malai bunga paringin tuti umat kanjeng Nabi Muhammad. Ben malai pada ngarep i waktu masuk ada kiamat pertama manter muka kaula ajunan masuk ke bangla bangapate sangu ena agaman kanjeng Nabi Muhammad sing kedeki bisa ya ko umat iare akhirat di lebih nang kiamat nomor 3 i waktu keluar dari kubur langsung isambut bi kanjeng Nabi Muhammad langsung ihibur bi kanjeng Nabi Muhammad langsung ipapunga kala beningalen gentengah saleran Gusti kanjeng Nabi Muhammad mula ningalen dek ka gentengah saleran Gusti kanjeng Nabi Muhammad ekolopain make aderek neraka di irengna. Anapa? Li'anna ru'yata jamalil Mustafa ni'matun azimatun muhdatun li ummati bal wali jami'i ahli mahsyar. Karena apa nun ningalen kagenteng saleran kanjeng Nabi Muhammad aropaki nikmat sesangat agung saya aturaki khusus dak ka umat bahkan ipelewaki dak ka orang-orang sebagai mahsyar tapi seningal dak kanjeng Nabi Muhammad mun umat kento nyangu iman ben Islam muntang iba iman ben Islam mak ko tusuk kanjeng Nabi Muhammad bah soman ben buntak kira kata mun pagi akhirat nak ko tusuk kanjeng Nabi Muhammad para rabu sepada mulia. Nah isaat kadin tonon kanjeng Gusti ning adabu Jibril malam dateng dak kata sedak kasengko tang santri datang sahabat iku engki Rasul bada panapa khayyarani Rabbi Allah matabar dak kasengko 2 perkara soropele kalak sitong 2 perkara jadi untuk kauntong datang umat pagi akhirat. Panapa Rasul khayyarani Rabbi baina ayadkhula nisfu ummati al-jannah wa baina syafa'ah. Allah matabar dak kasengko pele Muhammad untuk umat kake pagi akhirat kemasai kalabi kake. Sepertama Muhammad umat kaki bingko separon pamasuk ke swarga keng separon cecer tak bisa yurus inoraka. Umpaman umat kaki Muhammad beda 10.000 5.000 nih pamasuk ke swarga keng 5.000 cecer inoraka. Jadi sepertama Muhammad
kelenon Pak. Kain tu segi kala bi kanjeng Nabi Muhammad pertama juga keistimewaan Pak ikan di umat kanjeng Nabi Muhammad. Bang umat Nabi ben Rasul sik ada Nabi pataberin setogel belaka Pak saya masuk ke surga dari umat. Ada. Karo kanjeng Nabi Muhammad le pataberin mulai dari alam dunia. Saparo Muhammad umat kaki masuk ke surga. Keng saparon cecer inoraka. Apa kaki ngal ajriyah? Nomor 2 kenapa non? Wa bainas syafa'ah. Nomor 2 Muhammad kaki bingko deki akhirat ibri na pangkat bisa nolongin. Kamu saya pilih. Lo sahabat kapuru Pak trongo ning apa kak kamu masih pilih kanjeng Nabi Muhammad. Sing kemudian sahabat si matur waktu kento qalu wa makhtarta ya Rasulullah. Rasul. Sing kakak masih pilih bi ajunan. Panapa ajunan mutut si pertama umat panjenengan masuk separuh ke dalam swarga keng separuh cecer neraka. Panapa panjenengan milih si nomor 2 Rasul. Alhamdulillah. Kanjeng Nabi Muhammad muntut milih si paling nguntong akidah ke umat. Panapa pun kanjeng Nabi Muhammad ikhtartu syafa'ah. Engkau tak milih si pertama tang sahabat, engkau milih si nomor 2, engkau milih andi pangkat bisa nolongin pagi akhirat. Para Rabu pada mulia, anapa kanjeng Nabi Muhammad mengalah si nomor 2? Debun kanjeng Nabi Muhammad li annaha a'ammu wa akfa. Cak maturan, engkau ngalak pangkat bisa nolongin deki ria. Mun engkau ngalak si pertama ya karo separo tang umat si masuk ke surga, separo cecer neraka. Keng mun engkau ngalak pangkat syafaat tang umat si masuk ke surga deki di atas senda separo, di atas senda separo, di atas senda separo. Dalam artian Pak banyak umat kanjeng Nabi Muhammad sepekal etolonga untuk masuk ke dalam surga. Nah kain to bararabu pada mulia. Etrosaki polete tore-tore malai bunga abe. Cuma kabungan kita cek sampai telanjut iswasana dari ada sebelum tenkulan rangaki sengaja sampai telanjut lah. Debun kanjeng Nabi Muhammad aturauna halil mudhnibin aturauna halil muttaqin. Kakek andi sangkaan di tang sahabat bahwa tang syafaat ini kok yang bagi orang-orang si bagus, da orang-orang si takwa, da orang-orang si ahli taat. Qala la tabu kanjeng Nabi inja. Tang syafaat beni yang bagi kejeriah. Tang syafaat beni yang bagi kareng sekus bagus. Karena apa cepon non umat kanjeng Nabi Muhammad sekus bagus tak merepot kanjeng Nabi Muhammad pagi akhirat masuk ke surga ngibe ka bagus natibi. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Debun kanjeng Nabi Muhammad nang hadis lain minhum may yadkhulul jannata bi rahmatillah. Sebagian dari tang umat jadi deki bakal masuk ke surga tanpa tang pertolongan tapi numpak kendaraan kanisarna Allah dimulai kanisarna Allah lamba kalakuanna bagus ke Allah tekus ke bulan al inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Rahmat Allah swargan Allah ipapara de orang-orang sebagus dah ke Allah sebagus ke bulan Allah manter tepada kaula ajunan seteja amin Allahumma. Tapi wa minhum may yadkhulul jannata bi syafaati. Sebagian dari tang umat jadi deki cepon hadis lain Mbak bade masuk ke surga oleh tang pertolongan. Jote tolong nangko, jote bantu asengko, jote rewangangko nyeper kan neraka. Geger kan neraka. Kento kanjeng Nabi Muhammad Pak. Ketika pasira Rasul yang bagian ke pasira panjenengan anolong na pasira. Mun orang sewa takwa kento amkon lamangkat tibi ke dalam surga paman. Lil mudhnibin. Tang syafaat bingko yang baakidah katang umat senyang utusah. Lil khatiin tang umat senyang otakalero da ka Allah. Lil mutalawwithin tang umat syatolo tusa. Tapi saya ingat deh. Deki pakai bayi kesempatan bitan kula-kula mari pesen ni ada. Aduh, encan kanjeng Nabi Muhammad tak nolong na ulama ya khairat kana. Tak nolong na ustad kana. Tak nolong na orang sekus bagus karena sekus bagus di dalam masuk tibi ke dalam swarga. Siapa sih tolong na? Isa kata beabri sada kamping ajem ria. Sada kamping sanyore. Sehingga kanan haram re. Sekenceng ngalakuan tusa ria. Engki teh korban jenengan iki amat si pertama lolos ngibe iman ben Islam. Kengai i waktu panjenengan masuk ke kiamat kini ingki korban jenengan lolos ngibe iman ben Islam
keng biasan teh lumran teh orang masuk ke bengla pate masuk ke kiamat kene montusan sebelum kolek kenceng gagal sing iba iman ben Islam tapi kot kali bentusan cecer iman ben Islam itu selencak kebelekan ron masuk kafir ke alam dunia napa karena aba taprak pak ben ajal parapan beten aba tusah sebelum kolek engki kor lolos mun lolos ngiba iman ni kiamat si pertama apa boleh tak ngiba dosa teh makin ngiba dosa cak maturan bedah bengla benga salamat pagi ya junan Allah subhanahu wa ta'ala lebih jelas sesaka into teh lamda bedah kanjing Nabi Muhammad sahabat mator dak kanjing Nabi Muhammad isi tong saat ilain tempat dari apa mator ya Rasulullah wa Allah azza wa jalla ayyaj'alana min ahli syafa'atika yaumal qiyamah Rasul Toreten kula pociaki da kajunan Allah subhanahu wa ta'ala mantar mukaten kula saperingan kento milu ada kesyafaat pertolongan panjenengan pagi akhirat kenapa jawab kanjing Nabi Muhammad tak jawab tak doa aki Pak tapi kanjing Nabi ada bu jak kobeter syafaati likulli muslimin tang syafaat ribingko yang bakin da orang sematen ngiba iman ben Islam tetik orang yang iman ben Islam teh pas tepakan yang utusa terancam aba keker ka neraka bisa tolong bi kanjing Nabi Muhammad tapi mun tak nyangu iman ben Islam teh kelenon macedin teh pasere macedin kanjing Nabi Muhammad Abu Lahab macedin karonon karena tangi ba iman kanjing Nabi Muhammad tangi ba Islam kanjing Nabi Muhammad tak percaya ke Allah tak percaya dengan kanjeng Nabi Muhammad macedi apa boleh reng dina dari kadin to barabu sebade mulja tore derem macaran keto ngadepin kiamat nomor telo jaga iman ben Islam jaga iman ben Islam dari macaran aja jaga iman ben Islam torok perintah iman torok perintah Islam jauhin larangna iman jauhin larangna Islam baru aba kento ibila bayi sematia ikai ma bayi sematia pasera sao sesete pakun isangwin iman ben Islam kau dingin teh iman bahasa Arab Islam bahasa Arab te maknain bi reng kai te maknain bi reng matura kento non reng iman bahasa Arab iman kento amana yu'minu imanan Islam bahasa Arab te maknain bi reng matura pakun te pangki maknan dari ma aslama yuslimu islaman tore iman bahasa Arab ikala dari asal kalimat amnun maknan aman Islam bahasa Arab ikala dari asal kalimat salam maknan selamat arten muntro aman dunia akhirat muntro selamat dunia akhirat jak sampai lepas dari iman ben Islam rokona iman beda menem rokona Islam beda le karu ampunan tetinggi reng kaulah ajunan okay. Sesangat penting caran kento ben sesangat wajib jalan nyunggu pengajian seketika itu no dari macaran koloman malam Jumat koloman malam Selasa jalan macam yasin bay jalan tahlil bay ajar rokona iman ajar rokona Islam panai kasih kebemulai Pak para bugiain kiai kampung kiai sebadai daerah kento ustad sebadai daerah kento kezahid abadaki koloman yasin kelenon kento kelenon peringtan kula kento kurun pada jala morogi yasin jala ngamat yasin bay benih tak bagus jala tahlil bay benih tak bagus di samping mau tahlil ben yasin sahabat sebelum atau bersamarin kutub ada pembahasan ilmu majlis kento karena apa kalau man yasin kento seston teh lambai beda akibi para ulama keng kebai pentol kento no seston ulama keng nyalurakin ilmu melalui koloman yasin melalui koloman tahlil tori ajar pardon wudu rokona pejeng caran siadus carat ngireng ben kento barabu sepada mulja si alem wajib ngajar kasih seputu wajib ajar kasih alim la yanbaghi lil jahil ayaskuta ala jahli la yanbaghi lil alim ayaskuta an ilmi orang si alim tak oleh ilmu ni ketibin
Orang sepudu tahu le nengeneng untuk mendiagi kebuduhan dak orang tahu. Milana atatang ke kiai kento parlon. Bade cawacan orang dari mah nyemak adan kula kiai alhamdulillah semak dari mereng rok morok ke ngampung aja lep dunia akhirat. Maksudnya ngampung ilmun benih karo semak roman. Mun sesemak roman banyak teh. Keng tatangkan makai jadi paling nakal kai ibadah. Pada banyak saya tak bojeng. Tanding tinggal dia. Monitorot tatangkan, monitorot daerah. Kiai kan itu deki si panggil ke ada keajunan Allah Subhanahu Wa Taala. Katempuan. Dari kento siar sepudu, tore tambahin kebudu. Nah, cek kiba, sakak dito teritan. Dan kula ban panjenengan kentong nyangu penyakit sesangat nyala kaki itunya akhirat. Kiba dari dalam tabu nembu. Lihat penyakit kan untuk sampai nak keluar dari alam dunia saya ngajak kiba ke dalam tabun bumi. Penyakit apa? Penyakit budu. Orang yang dia penyakit liver teh, tanam bungkon tambah, kan mate beres liver. Orang yang dia penyakit kencing manis, tanam bungkon tambah, sampai ke pate, kan mate beres kencing manis. Andi penyakit kanker, tanam bungkon tambah, derin pesara, beres kanker. Tapi orang yang dia penyakit budu, budun pakun isongkol sampai keajunan Allah Subhanahu Wa Taala. Coba Allah Subhanahu Wa Taala ampun apa yang kabar dak kaula ajunan wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Kakek pak keluar dari tabu nembu jadi lim ka badan budu. Ibu lim ka badan budu. Kain to cepon ulama Allah benina mung ngabarakin. Jika kaula ajunan pak keluar dari dalam tabu nembu dalam ka badan budu. Maksudnya mayu kebuduan jadi sampun kakek keluar ke alam dunia. Mayu pak keluar dari aten kakek kebuduan jadi. Kalau cara apa? Allah beri alat wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tashkurun. Kakek beriin alat untuk mak keluar kebuduan jadi. Ibrin kopeng mak lenggi dengan ki ilmu, ibrin mata mak le aciling dak ka ilmu, ibrin akal mak le mikir dak ka ilmu, la'allakum tashkurun. Male kakek asokor ibrin nikmat kopeng, ibrin nikmat mata, ibrin nikmat akal. Loh, aba kento mangken kopeng pangi dengan ki argentunya. Mata paciling dak kabernantunya, akal mikir urusan tunya. Katempuan pagi ajunan Gusti Allah. Apa tujuannya pak keluar ke alam tunya? Ibrin mata, ibrin kopeng, ibrin akal. Keng makle ikebay alat untuk makeluar penyakit buduh. Kainto para rabu sepada mulja. Milana tore coba. Perhati aki. Swarga kento siapa ki kapasera bi Gusti Allah. Uiddat lil muttaqin. Coba. Swarga kento siapa ki da orang-orang setakwa. Pasera orang takwa kento orang satoro perintah Allah, orang sejauhin larangan Allah. Berarti orang atoro perintah, uning dak ke perintah Allah. Ajauhin larangan, uning dak ke larangan Allah. Berarti orang alim. Berarti orang alim. Camaturan swarga iam doaki siap aki untuk orang-orang sealim ilmun semanfaat terbarakah tetingireng kebutuhan si dalam tabun nembu cak kiba ke dalam tabun bumi cak kiba mate cak maturan montro ontong montro selamat dekan apa-apa kain itu beda tujuan diberiin kopeng pangiding diberiin akal napa malai ngiding aki ilmu malai aciling aki bernan ilmu malai mikir ilmu coba itaki ipan semalapan ayat inna sam'a sangkuna kopeng wal basara ban mata wal afida ban akal inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Bakal ditanyakin pagi ajuan Gusti Allah. Kaki bapas masuk budu ke alam kubur, kaki bapas masuk budu ke alam akhirat, tak sadar kekejak keluar budu dari dalam tabu nembun dia. Jaga kali beriin alat cepon Allah untuk nyari ilmu beriin kopeng. Untuk nyari ilmu, ibrin mata. Untuk nyari ilmu, ibrin akal. Milana pak, cak saya kepada orang pak, buta tengel, ahli swarga. Cak saya kepada orang ilahi raki, buta tengel, ahli swarga. Pada ada masih tulang ngakin ilmu kak, jeng tak ada jalan. Atau pada orang ngiding melak. Kena akal tak ada ahli swarga itulah ngakin dama pak jangan makin belelen nak inton rosak pak
Lah kaula ajunan kopeng ini. Mata ngatela, akal cerdas, palang mun sampai mangkat putu ke dalam kubur no. Palang celaka. Palang. Dari kaito berada busi pada muljang ireng. Kaula ajunan bekal ngedepna kiamat. Telok berna. Kiamat kini. Kiamat pangnengah. Kiamat si paling raja pagi akhirat. Namun si Arab syafaat kanjeng Gusti Muhammad sekadim beliau kanjeng Nabi Muhammad ampunlah acenci engkau bening ngambeuna kiae bening ngambeuna orang sikus bagus engkau ngambeuna tang umat senyang utusa engki kor lolos ibeng labeng apate nyangu iman ben is kengain mun nang aba wah mancar ngiba iman ben Islam ake perentan te toro larangan ne rompak di masa nemu ate jadi tori kau lajunan pangarep sesuai ki kalaban kenyataan pangarep sesuai ki kalaban kelakuan teh pala kelakuannya bagus oh pernah ikobur pala kelakuannya coba perkara ikobur teh lebih tangi iman ben Islam nah mungkin tu arban non kalaban berokan majlis malam mangken kalaban berokan maulid berokan ngaholen bangga sepo mantar muka kaula ajunan seteja eka imas haus sesete ibila saus sesete nantar muka isangun na iman ben Islam amin Allahumma tore totop majlis kento kalaban kalimat tauhid pasera uning kaula ajunan deki totop mudi alam dunya kalaban kalimat la ilaha illallah la ilaha La ilaha illallah Noraki kapi saya budi Muhammadun Lancang umur tada kunana Lamun tak bagus lakona Pelik raja Resikuna bakal abid enorakana La ilaha illallah La ilaha Bila nyabah ikrungna padang sata jatuh sana kastah pon tada gunana karena padang ancaman la ilaha illallah Orang sebagus lakona sangat bunga imatena asinar esen muana karena padang soargana la ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabih Para rabu sepada mulia kain tokerana sebisa abdina nyampayaki dari dua acara, pertama hikmah acara maulid, nomor dua acara ngimutin bengesepo, yakni dari acara maulid kentonon kaula ajunan abadaki maulid, kaula ajunan hadir da ke acara maulid, keng nempah mesena ngubangen da ka Gusti Allah syafaat pertolong na kanjeng Nabi Muhammad pagi iare kiamat manter pada emiloah amin Allahumma salalopot kurang lebih nyon sapora sebenya akhir pamator Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin fil awwalin wa fil akhirin
وفي النبيين والمرسلين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اللهم بلغ روح سيدنا محمد منا تحية وسلاما واجزه عنا أفضل ما جزيت به نبيا عن أمته وآته الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة ومثل المقام المحمود الذي وعدت إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا وصاحب الحاجة ومن ساعدهم على ذلك ممن يستوجب شفاعته ويرتجي به من الله رحمته والحمد لله رب العالمين. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين نهج القوم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأحينا متمسكين بطاعته ومحبته ومتنا على سنته وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا به يوم يستشفع الخلائق فترحمها. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم فأفض علينا ببركته لباس العز والتكريم وأسكننا بجواره في دار النعيم ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بنبيك المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار أن كفر عنا الذنوب والأوزار يا الله يا الله يا الله، وارزقنا من جميع المخاوف والأخطار واجمع بيننا وبينه في دار القرار وتقبل منا ما قدمنا من يسير أعمالنا في الإعلان والإصرار واجعل وأوصل وتقبل ثواب ما عملنا في هذا المجلس المبارك من الأعمال الصالحة هدية نهدي لحضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم كل الصحابة والقرابة والطعام بهم بإحسان إلى يوم الدين واجعل لنا ثوابا مثل ثواب ذلك إلى أرواح من اجتمعنا ها هنا بسببهم أن تعلموا بأسمائهم وبألقابهم وبكناهم خصوصا عبدك عثمان بأسوتيا. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا اجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ان كنت كتبتنا عندك اشقياء فامحو عنا اسم الشقاوه واكتبنا سعداء فانك قلت وقولك الحق يمحو الله ما يشاء ويثبت ما عندهم الكتاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا على النور المبين احمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله. صلى الله ربنا على النور المبين سيد المرسلين وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا دعانا بسر من أسرار الفاتحة.